Kapalo ikan 60, randang 35, ikan bakar 20, ayam gulai 20, babek 25, tambah bara, Pak, tambah? Tambah ampek, tambah satangah. Tambah ampek satangah, 15, total balanjo, Pak, 152. Bayia di kasir, Pak, yo. Tunggu, Pak, masih utang nah, Pak. Oh, minta tujuah, minta tujuah, bara tu? Yo, yo. Bara, Pak? Oh, salah, Pak. 350.000, Bu. Oh, alah. Di situ 152. Siko 350 ah. Di situ tu real count, Pak. Di siko quick count. Apo lah tu quick count tu? Tu hitung manual, Pak. Koko, hitung pakai masin. Ado ndak salah input tu? 350, Pak. Apa? Makasih, Pak. Tahu ni. Bang. Iya, Bang. Tahu, Bang. Bang. Ikan tahu ni. Kacang ge ado ni, talua ge ado. Pakai di bawah, eh. Pak, kalau sopir ko, Pak, saharusnyo makan talua, kacang, atau ko bia mato nyalang, Pak. Tahu saya sudah tadi kan, kacang dia. Baik, tapi ya, kecek urang Padang. Iya. Padeh kan? Iko baru. Nah. Tahu, tahu. Tahu kacang. Talua, talua. Tahu kacang, talua, talua, Pak. Bu. Pak, bali kacang, Pak. Talua, Pak. Bagizi, Pak. Tahu, tahu. Kacang, kacang. Talua, talua. Kacang, kacang. Tahu, tahu. Talua, talua. Tahu, tahu, kacang. Tahu, kacang. Tahu, tahu. Tahu, tahu, tahu. Tahu, tahu. Tahu, tahu. Tahu, tahu. Tahu, tahu. Oi. Kok tahu ang niang? Jan gigi urang ah. Indak dah. Indak tahu. Indak tahu. Indak tahu. Baa kok deka-deka kalian ko, apo lah tahu? Wah, yai, pokoknyo nan pantiang banyak urang nan bali. Tahu, tahu. Dah tu. Tahu indak tahu. Yo, dak tahu tu pantiang lah tu doh. Tadi kan abang ini urang tuo ndak tahu, niang je lai, cek. Tu ndak tahu, ndak tahu je lai. Bisuak kanai berang lo, le. Yo. Dah. Pantiang ngaleh laku. Indak tahu. Kecek Padang tadi tu tu. Nan pantiang banyak laku. Adi sayang dek minantu. Sampai ka anak cucu. Lah tu. Yo. Edi, Budi, Meri. Kama lai, Pak. Lampia lo ari tangah ari, alun je tibo lai. Patang bajanji, awak rajin karajo, masuak, Pak, lah talambek-lambek lo, lah talambek, namonyo ko, lah tangah ari ko, apo bae lai ko? Ya. Assalamualaikum, Pak. Yo, waalaikumsalam. Hari ini kami, Mary, Budi, Henry, Edi, tidak masuk kerja karena mengingat dan menimbang hari ini kami memutuskan untuk berhenti. Muah. Manga lo pakai-pakai muah-muah ko, banti-banti je lah. Banti lah sado ai. Muah eh. Dak komitmen saketek alah eh. Karajo beko. Alah, urang balanjo lah ngang, anggota bau lah. Nak banti lah sado ai lai. Kama paralu den tutuik lo kadai ko lai. Muak den. Padahal balabiahan taruih gaji tu. Kok pulang balabiahan lo bali minyak eh. Tambah balabiah, abah bungkuih lo untuak anak bini eh. Gulai cubadak balabiah, kalau tacampak masuak banda, bialah ungkuih, Pak. Jadi ungkuih lah. Baa jo karajo anggota ni, leh. Anggota ni lah salamaik awak ni. Bawa tu jadi lah. Wah, soto ko balabiah, Pak. Lamak di anak urang, Pak. Jadi ungkuih lah. Kalau tacampak kan, bialah dimakan anak eh.